Haut um zwielefte Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus der Kierch vu Wolz. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Municipale Sainte-Cécile Wolz, Dirigent ass den José Josy Pütz, Organist de Claude Windeshausen. Hie spillt als Entrée d'Choralvorspill Lobe den Herrn vum Johann Gottfried Walther. Duerno sange mer Lobe den Herren vum Bach, Missa Brevis in G vum Heinrich Waldach, Alleluia vum Claude Windeshausen, Jubilate Deo vum Robert Jones, Jesus bleibet meine Freude vum Bach an als Schlusslidd Groß ist der Herr vum Carl Philipp Emanuel Bach. D'Uergel spillt als Sortie Fanfare vum Lemmens. D'Mass gëtt gehale vum Här Maurice Péporté, Paschtouer vun der Par Wolz Saint-Pierre-et-Paul an Dechen vum Dekanat Norden. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Den Här sief mat iech all. Léif Matchrëschten, iech all, déi der d'Invitatioun fir. dës Massfeier ugeholl hutt, däerf ech ganz häerzlech wëllkomm heeschen. Souwuel iech, déi der hei an der Kierch versammelt sidd, wéi och iech, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Léif Matchrëschten, Angscht ass e Gefill, wat eis net onbekannt ass. Angscht ass fir ganz vill Mënschen an eiser Zäit e stännege Begleeder. Ech denken un déi Mënschen, déi a Situatioune vu Krich, Gewalt, Terror a Verfolgung liewen. Ech denken un déi, déi op der Flucht sinn, un sou munnech Krank, déi net wëssen, wat op se zoukënnt. Ech denken un déi, déi materiell an Nout sinn, an un all déi, déi aus iergendengem Grond Angscht virun der Zukunft hunn. Op vill verschidde Manéiere gëtt dann och probéiert an eiser Welt de Mënschen hir Ängschten nach méi grouss ze maachen. Deemgéintiwwer steet d'Ausso vum Jesus haut am Evangelium, Fäert net, ech si bei iech, ech weess ëm dat, wat iech beweegt. An deem Vertrauen däerfe mer eist Liewe mat sengen Erausfuerderungen, déi dacks net einfach sinn, woen, an duerch d'Aart a Weis, wéi mer schwätzen an handelen, däerfe mer dëse Message vum Jesus konkret weiderginn. Loosse mer dofir eis Häerzer opmaache fir d'Begéignung mat him an dëser Stonn a froe mer am Kyrie ëm Erbaarmen. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Loosst mer bieden. Heiliger Gott, gib, dass wir deinen Namen alle Zeit fürchten und lieben. Denn du entziehst keinem deine väterliche Hand, der fest in deiner Liebe verwurzelt ist. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und uns liebt in alle Ewigkeit. Lecture du livre du prophète Jérémie. Moi, Jérémie, j'entends les calomnies de la foule, dénoncez-le, allons le dénoncer, celui-là, l'épouvante de tous côtés. Tous mes amis guettent mes faux pas, ils disent Peut-être se laissera-t-il séduire. Nous réussirons et nous prendrons sur lui notre revanche. Mais le Seigneur est avec moi, tel un guerrier redoutable. Mes persécuteurs trébucheront, ils ne réussiront pas. Leur défaite les couvrira de honte, d'une confusion éternelle inoubliable. Seigneur de l'univers, toi qui scrutes l'homme juste, toi qui vois les reins et les cœurs, fais-moi voir la revanche que tu leur infligeras, car c'est à toi que j'ai remis ma cause. Chantez le Seigneur, louez le Seigneur. Il a délivré le malheureux de la main des méchants. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Aposteln, Fürchtet euch nicht vor den Menschen, denn nichts ist verhüllt, was nicht enthüllt wird, und nichts ist verborgen, was nicht bekannt wird. Was ich euch im Dunkeln sage, davon redet im Licht, und was man euch ins Ohr flüstert, das verkündet auf den Dächern. Fürchtet euch nicht vor denen, die den Leib töten, die Seele aber nicht töten können, sondern fürchtet euch eher vor dem, der Seele und Leib in der Hölle verderben kann. Verkauft man nicht zwei Spatzen für einen Pfennig? Und doch fällt keiner von ihnen zur Erde ohne den Willen eures Vaters. Bei euch aber sind sogar die Haare auf dem Kopf alle gezählt. Fürchtet euch also nicht, ihr seid mehr wert als viele Spatzen. Jeder, der sich vor den Menschen zu mir bekennt, zu dem werde auch ich mich vor meinem Vater im Himmel bekennen. Wer mich aber vor den Menschen verleugnet, den werde auch ich vor meinem Vater im Himmel verleugnen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, all Firma, déi e gudde Produit unzebidden huet, sicht no Weeër, fir déi gutt Qualitéit, d'Exzellenz dovun, public ze man. Och haut nach baue vill Fournisseuren op Leit, déi kommunikatiounstechnesch top sinn an d'Avantagë vum Produit duerch hir perséinlech Aart a Weis upreisen an d'Werbetrommel réieren. Meeschtens gi Männer a Fraen heirop esouguer a spezielle Coursen a Seminare preparéiert. Zum Beispill gouf den amerikanesche Schauspiller George Clooney fir d'Reklamm vun enger bestëmmter Kaffismark mobiliséiert. Oder den Thomas Gottschalk fir modern Hörgeräter. De Jesus war op seng Manéier modern. Hie sicht 12 Männer eraus, vun deenen hien iwwerzeegt war, datt si seng Saach giwe glafwierdeg um Marché, dat heescht an der Gesellschaft vun deemools, vertrieden. Et ware Mënschen, déi e länger Zäit scho kannt huet, déi bei him forméiert gi waren an déi e geschat huet. Liewenserfuere Männer aus ënnerschiddleche Beruffer, vun ënnerschiddleche Charakteren, e ganz multikulti Grupp. Eent awer huet se matenee verbonnen, se ware faszinéiert vum Jesus, vu senger Persoun a sengem Wiesen, vun deem wat e gemat huet a wat e gesot huet. Se ware Follower, giff een haut an der Social-Media-Sprooch soen, se hunn hien mega geliked. Et waren Anhänger vum Message, deen de Jesus verkënnegt huet. An esou konnten si, och wa se aus bescheidene Verhältnisser komm sinn an net zu den oberen 10.000 gehéiert hunn, Pub maache fir seng Saach. An dat net géint Entgelt, wéi d'Schauspiller haut, mee aus Iwwerzeegung. Se wossten nämlech, do schwätzt een, deem seng Wierder net huel sinn, mee ausdrocksstaark an effikass. Wierder, déi méi sinn wéi nëmme Mënschewierder, se sinn d'un autre monde, se komme vun anerwäerts, se komme vu Gott hier, se si Gottes Wuert. Dës Männer sinn allerdéngs, esou vill ass gewosst, an hirem Entourage net nëmmen op Wuelwëlle gestouss, mee och op Ofleenung, Haass a muncherlee Bedrohung, bis hin zu Geriichtsverfahren a Strofen. De Jesus schenkt deenen 12 dowéinst vu vireran renge Wäin an, an e beschéinegt näischt. Wie seng frou a befreiend Botschaft bei d'Mënschen droe wëllt, dee riskéiert Fräiheet an Liewen. Dräimol rifft hien hinnen duerwéinst am Evangelium haut zou, Fäert net! Déi selwecht Wierder, déi den Engel Gabriel bei der Verkënnegung u Maria gebraucht huet, déi d'Hierden op de Felder bei Bethlehem an der Nuecht vu Chrëschtdag aus dem Mond vun den Engelen héieren haten, Fäert net! Dat ass net einfach mënschlechen Trouscht a scho guer net bëlleg Vertréischtung, mee Programm. Dat heescht eng regelrecht Botschaft vu Gott un d'Mënschen an un d'Welt geriicht. Un dës Botschaft gleewen verdreift d'Furcht. Déi, déi geschéckt ginn, wëssen, datt si zu hirem Här gehéieren. Dat mécht si couragéiert an initiativfreedeg. Dobäi ass eent kloer, Déi, déi hinne béis wëllen, stoussen u Grenzen, se kënnen net alles. D'Muecht vun de Mënschen ass net endlos, se ass beschränkt op dat Irdescht. Fürchtet euch nicht vor denen, die den Leib töten, die Seele aber nicht töten können. D'Hoffnung op dat himmlescht Liewe kann an der Séil net einfach esou zerstéiert ginn. De Glawen, deen op der innerer Fräiheet berout, ka keen äis huelen. Dir sidd vill méi wäert wéi Spatzen, heescht et en plus. Spatzen waren net vill wäert, ma déi 12 si virun hirem Meeschter a Frënd immens wäertvoll. An duerfir brauchen se keng Angscht ze hunn, den Härgott ass mat hinnen an e suergt sech ëm si. A mir, léif Matchrëschten, als gedeeft a gefirmte Chrëschten, si mir wéi déi 12 an eng besonnesch Frëndschaftsbezéiung mam Jesus erageholl. Wéi deemools vertraut hien äis, senge Jünger vum 21. Joerhonnert, säi Wuert un. Jidderee vun äis däerf a soll déi frou Botschaft weiderdroen. Mer wëssen, dat ass, deemools wéi haut, net ëmmer Honig schlecken. Esou wéi den Apostelen bléist och äis e kale Wand ëm d'Oueren, de Wand vun der Skepsis a vum Zweifel vu villen Zäitgenossen. Wie soll do net op laang Siicht decouragéiert ginn? Besonnesch dann, wann ee sech eleng gelooss spiert, wann ee keng Gläichgesënnter fënnt. Vergiesse mer grad dowéinst net den dräimolegen Zousproch vum Jesus, Fäert net! E gëllt fir äis haut genee esou wéi deemools fir seng Jünger. Den Härgott steet äis iwwerhaapt an all eise Suergen an Néit bäi. Hien appreciéiert äis. A sengen Ae si mir vill méi wäert wéi all aneres, wat soss esou gemengerhand als wäertvoll ageschat gëtt. Eis Angscht wëllt hien a Courage verwandelen. An och fir äis gëllt, Jeder, der sich vor den Menschen zu mir bekennt, zu dem werde auch ich mich vor meinem Vater im Himmel bekennen. Hie weess, dass dat äis net ëmmer esou reusséiert, wéi mer et gär hätten. Mee et kënnt drop un, net nozeloossen, Bestännegkeet ze weisen, ëmmer nei ze probéieren, nei unzesetzen. Gott wäert a senger grousser Barmhäerzegkeet dat perfektionéieren, wat mir an eisen Deegen op der Äerd ugefaangen, awer net geschafft hunn. Léif alleguer, ängschtlech si bal all Mënschen, och wann déi meescht dat net onbedéngt zouginn. Vill verdrängen hir Angscht. Et gëtt der, déi hunn Angscht virdrun, Hab a Gutt ze verléieren oder hire Prestige oder léif Mënschen. Mir fäerten Schicksalsschléi an Einsamkeet, Krankheeten a Schmäerz, Verännerunge vun eiser Psyche am Alter, Demenz an dann natierlech den Doud. D'Fro ass, Gehéiert zu allem, wat mer fäerten, och, wouvun dat heidegt Evangelium äis d'Angscht huele wëllt, nämlech eise Glawe bekennen ze mussen? Eigentlech keen Thema fir eis. Datt ee fir säi Glawen eventuell mam Liewe bezuele muss, dorun denkt heizulands keen nach esou resolutte Chrëscht. An anere Regioune vun der Welt ass dat schonn e bëssen anescht. Datt och bei äis an der Ëffentlechkeet d'Schwaachstelle vum reliéise Glawen a vun der Kierch attackéiert ginn, ass bal normal, och wann dat eis heiansdo op de Su geet. Allerdéngs brauch de chrëschtleche Glawen an eise Breetegraden, an eiser säkulariséierter, pluralistescher, multikultureller Gesellschaft och eng zolidd Portioun Courage. Dofir gëllt dem Jesus säi Wuert, dat oprëselt och äis, Wer sich vor den Menschen zu mir bekennt, zu dem werde auch ich mich vor meinem Vater bekennen. Firwat also Chrëscht sinn a wéi Chrëscht sinn? Chrëscht sinn heescht, déi aner spiere loossen, Gott bedeit mer eppes am Liewen. Dat mengt natierlech net, datt mer plëtzlech alleguerte sollen als Stroossepriedeger optrieden a mam Glaf hauséiere goen. De franséischen Auteur Paul Claudel sot, Schwätz vu Christus nëmmen, wann s de gefrot gëss, awer lief esou, datt s de gefrot gëss. Chrëscht sinn heescht deemno, anerer duerch eis Manéier ze liewen nodenklech ze maachen, eppes vum Jesus senge gestaltereschen Iddien an déi eege Welt an an d'Welt ëm eis erabréngen, eng Atmosphär vu Mënschlechkeet, vu Versteesdemech verbreeden, weisen, datt de Mënsch net een deem aner säin Däiwel ass. Léif Bridder a Schwësteren, als Chrëschten wëlle mer déi aner spiere loossen, dass mer äis zu déifst gebuerge wëssen an enger Léift, déi wäit iwwert äis erausreecht, eng Léift, déi méi grouss an ëmfaassend ass wéi alles. Grad dowéinst wäert Freed um Liewen, Spaass um Liewen fir de Chrëscht kee friemt Wuert sinn. Also, genéisst et, be happy! Amen. A bekenne mer elo zesummen eise Glawen. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre. Je crois en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Herr Jesus Christus, zu allen Zäiten riffs du Mënsche fir deng frou Botschaft ze verkënnegen, esou biede mer dech. Mir bede fir eise Poopst, d'Bëscheef, d'Geestlech an d'Diakonen a fir all déi, déi am Dingst vun der Verkënnegung vu Christus stinn. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Mir bede fir all déi, déi wéinst hirem Glawen oder hirer Iwwerzeegung benodeelegt oder verfollegt ginn. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Mir bede fir all déi, déi an Angst a séileger Nout sënn a keen Auswee méi gesinn. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Mir bede fir all déi, déi a Politik a Gesellschaft Verantwortung droen an onbequem Entscheedunge mussen treffen. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Prions pour tous ceux et celles qui ont perdu l'estime d'eux-mêmes et pour ceux et celles qui souffrent d'exclusion et de solitude. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Prions pour nos défunts et pour les personnes qui sont en deuil. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Herrgott eise Papp, du begleets eis op all eise Weeër an du häls Hand iwwert eis. Erhéier eist Gebiet, och dat wat mer net ausgeschwat hunn, duerch Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Loosst mer bieden. Barmherziger Gott, nimm das Opfer des Lobes und der Versöhnung an. Löse uns durch diese Feier aus aller Verstrickung, damit wir in freier Hingabe ganz dir angehören. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebe die Herzen. Dann lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. Wir danken dir, Vater im Himmel und rühmen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn durch seine Geburt hat er den Menschen erneuert, durch sein Leiden unsere Sünden getilgt, in seiner Auferstehung den Weg zum Leben erschlossen und in seiner Auffahrt zu dir das Tor des Himmels geöffnet. Durch ihn rühmen dich deine Erlösten und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun där kënnt all Hellegkeet, dofir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir eis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kelleg, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kelleg senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kelleg mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Sou feiere mer, Hellje Papp, d'Undenken vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstanen ass, an sou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mir soen där Merci, well du hues eis beruff, fir virun där ze stoen an där ze dingen. Mir bieden dech, looss eis Deel huelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eens ginn duerch den Hellege Geescht. Souviens-toi, Seigneur, de ton Église répandue à travers le monde. Fais-la grandir dans ta charité en union avec notre pape François, notre évêque Jean-Claude et tous les évêques, les prêtres et les diacres. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui se sont endormis dans l'espérance de la résurrection, et souviens-toi dans ta miséricorde de tous les défunts, accueille-les dans la lumière de ton visage. Sur nous tous enfin, nous implorons ta bonté. Permets qu'avec la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, avec Saint Joseph son époux, les apôtres et tous les saints qui ont fait ta joie au long des âges, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange et ta gloire par ton Fils Jésus le Christ. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Zesummen ëm den Altor vu Jesus Christus versammelt, däerfe mer esou bieden, wéi hie selwer eis dat geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mär och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Här Jesus Christus, du selwer bass eise Fridden an och eis Versöhnung. Dofir biede mer dech, kuck net op eis Sünden, Feeler an Noléissegkeeten, ma op de Glawen, d'Hoffnung an d'Léift vun denger Kierch a schenk hir an der ganzer Welt, sou wéi s du et wëlls, Eenheet a Fridden. An dem Herrgott säi Fridden sief mat äech alleguer. An dee Fridde wëlle mer eis een deem aneren weiderschenken. Kuckt, erkennt a virun allem gleeft, Hei ass Jesus Christus selwer, hien ass d'Lamm Gottes, dat d'Sënde vun der Welt ewechhëlt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gütig der Herr ist. Prions encore le Seigneur. Nourris et renouvelés par le corps sacré et le sang précieux de ton Fils, nous implorons ta bonté, Seigneur. Fais que, sûrs de la rédemption, nous possédions ce que nous aimons célébrer avec ferveur. Par le Christ notre Seigneur. Herr sei mit euch. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht über euch leuchten und sei euch gnädig. Der Herr schenk euch seinen Frieden. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Gehet hin in Frieden. Vous tous et toutes, je souhaite un bon dimanche, une bonne semaine. Iech alleguerte, léif Matchrëschten, en erhuelsame Sonndeg an eng seegensräich Woch. Merci. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Wolz. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun der Foire Agricole zu Ettelbréck. An elo schalte mer zréck an den Studio.